Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fly Like a Bird 3'ü göstereceğim size. Nasıl bir oyun olduğunu göstereceğim. Ben şu an demosunu almadım. Şeyinin orijinalini indirdim. Paralı olanını indirdim. Daha güzel öbürküsünden. Şimdi tanıtımını yapacağım. Göstereceğim yani. Girelim oyunumuza. Multiplayer'e gelirim. Eagle yani kartal. Arkadaşlar bunun ücretsiz olanında sadece Pigeon ve Ring Neck var. Şimdi biz hepsini alabiliyoruz çünkü para verdim. Eagle'a giriyoruz. Ne seveyim? Hobby. Buradan istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Nerede uçacağınızı falan. En kalabalık map'e gireceğim ben. Street Japa'ya. Bekleyelim arkadaşlar. Yanlış girdik. Ama dur bakayım burası nasıl. Arkadaşlar buradan uçuyor. Aşağı basınca kanatlarını çırpıyor. Yukarı oka basınca hızlanıyor arkadaşlar kuş. Sağ sol yön hareketleri. Şu an hızlanıyoruz. Şu an benim aldığım kartal. Paralı alınıyor bu. Ücretsiz olan sadece dediğim gibi Ring Neck ve Milyon var. Böyle arkadaşlar. Herhalde internet yavaş olduğundan giremiyor başka kişilerle. İnternet gitti zaten. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Umarım size iyi gösterebilmişimdir. Bir daha girelim. Kanalıma. Yok arkadaşlar. Umarım dediğim gibi iyi seyrettirebilmişimdir. 3 dakikada olsa da. Hepinize iyi oyunlar. İndirmenizi çok tavsiye ederim. Güzel bir oyun. İyi oyunlar herkese. İyi akşamlar.